Moilan üyin ümei me wange ngoipu phei ngohnang pei she mongham me tainang. Konyak Baptist Bumeinok Kohima shaoshanpa shaoshannyulan hüyange staff lan-e bumeinok kahtalan jingne she hipak phi me yoppu me omnang, hüyange numan jingne she yonge Kahwang te tongpu hüyange wange ngoipu phei numan lili-o ngohnang pei she mongham tainang. Juwante leitüoh-e teman teitapu phei, kentingpu phei, jaoshapu phei hatüo kih-e ngohlak jingne teman-e ngenang. Tüokhei sokari kaiye hanghipa ngaolan temante pha ngoiya pei, hatüo kih-e social distancing phei hüyange wange ngoipu phei, jaoshapu phei teman üyin taketen yepalak jingne she kentingpu phei ngoh ha she hatüo üwangne jaine tamnang. Nyishepupa me online service hüyange konnyüo nga laipu hatüowa hatpa ja me ja me hei teman hatnyu nyih phanang. Tüokhei bumeinok kahtalan okpu shinne hatüo leikei hüyange hatüo Kahwang ngao jaiyahlak jingne she teman ngang ha she hatüo nyishepu me jaine tamnang. Kahwang ngao ponge tam hupu hüyange yoppe kham hupu jamshe teman-e yahu yong tainang, hüyangpoi juwan yemei wante yoi yoi nok me teman ngohlak jingne ngainang. Tüokhei kenta mongtingpu phei ngoh ha, hüyange Kahwang ngao yoi noksa me jai ha she hatüo i tamnang. Youth service hatüo yeyah okpu jingne she teman-e online Bible study yahnang, hüyange hatüowa ünpong khonta 3 me every Sunday yahnang. Tüokhei hatüo ngao, Kahwang ngao shing yahlak jingne she teman phei China Konang Pangmei youth pastor iphei ome shotlak jingne she hatüo jainang. It's going to be just for 30 minutes. Hatüo ngohnang. Tüokhei tangshimlan okpu shinne hatüo online Bible study me omlak jingne she hatüo jaine tamnang. Lümshepupa me bumeinok nyupalante hatüo request ne meng tamnang. Sunday school class-a hatüo online yah tainang. Tüokhei it is going to be just for 30 minutes. Sunday school class-o hatüo kih 30 minutes jingne she yahlak. Tüokhei hatüo hipak me hatnyoi nap hatüowa nahalante teman phone phayange class, Sunday school class me hanghipa nyüo te lei tailak ei, teachers lan-e hatüo yong meiye yoi noksa me nyupalan-e hayimlante nyüo tamlak jingne she hatüo jaine tamnang. Kahwange moilan üyin ümei me moiman angpha.